Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum. I Awang Riame, namai keru keu zie 27 hemamai, tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube kakbuakbe pat ze chuna Ngkime nai Kukime kakge ngkai lak tibe ziegene Manipur gu government dagene Kuki hezatme kiebe bam ge za administration pungcham ra hang state kie ze Kukime ne demand tewbe lam gene Indiaram ge state be bam kecham cham state mengeu ge protest tew ze rally bam gu lei ze kacheu lei. Zaine chuna Manipur ge Kukime ne Manipur gu governmentme dagene administration pungcham de ra hangge chamchei ze state pei ra hangge kie ze demand tewbe lam gene Kukime gu MLAsme ramme zaine ministerme ramme ne nga gai ra hangge Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga ze Aizawl gene kiam ze ngau kahedau lei ze du kacheu de lei. Zaine Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF ge besuitewme ne sa ze Manipur ge Kukime ne administration pungcham ra hangge state kie ze demand tewbe lam gene Indiaram state be bam kecham cham state mengeu ge rally bam rabe ze Mizoram, Tripura, Delhi, Karnataka zaine Tamil Nadu ge lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge du district kecham cham Kuki hezatme kiebe bam ge du bam gu lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe keru keu hezie 29 mai dezaine. Zaine North East State Assam benai Manipur gu Heramrai Cachar District ge Assam Rifles sipaime benai Jirighat Policeme ne hero lu ze operation tewbe gene Kukime gu hênamkia sipai United Tribal Liberation Army, UTLA mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine chige nîm nibe peu Kukime gu hênamkia sipai mpeu zi ze Henlenmang Lowam, zai pa ze Manipur Senapati District ge bam kau lei. Zai pechu ze Lakichira Kasiapunzi, Jirighat taigene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene 0.32 mm pistol gimi poine ze du nîm pat zaine pechî mengeu du nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam Policeme ne ULFA hênamkia ge herua gai dime kibaume ramme je ndaigum ze penui na ULFA hênamkia ge herua gai dime je teiwang dai ra mei kacheube lam ge nguampau ra hangge police station zaine army camp ge kû gai de lei ze kacheu lei. Zaine chige Assam gu Director General of Police, DGP, Gyanendra Pratap Singh ne sa lei ze kacheu de lei. Penui ne kaningbe je ULFA hênamkia ge herua gai dime ramme je penui ki teiwang dai rabe lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine North East State Mizoram ge State Legislative Assembly election bam loi lube gu vote sei dai rabe mai ze ntak mai chang dibe ziegene zai chize Christian herasieme hangge pesie makbe ziegene Mizoram ge Christian herasie ge besuitewme ramme, zaine heraki ge besuitewme leadersme ramme ne vote sei dai rabe mai ze helei gai ra hangge kie ze kiam de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Mizoram herakibe bam kecham cham ge du tettibe kam mai ge benai nzenai ntak mai ge kakellum de lei ze du kacheu de lei, vote sei dai rabe mai ze helei gai rabe hanggene. Zaine Mizoram State Legislative Assembly election henai kum tingkum kum 2023 gu ze tettibe keru keu hezie 7 mai ge bam de lei. Zaine election bam loi lube gu vote sei dai rabe ze wang dai rabe ndui keu hezie 3 ntak mai ge sei dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine China kedei ge herarit kachibe pedai ze social distance tei ze ziemmename ramme penui zu chup face mask kai chu dai ze la de lei ze kacheu de lei. Zai chuna China kedei ge herarit kachibe pa kakdaibe ziegene Indiaram gu Union Health Ministry ne nzenai ntak mai ge keda rabe lam ge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge China kedei ge herarit kachibe pa kakdaibe lam gene Indiaram gu government ne state government zaine Union Territoriesme du mâ nting rabe lam gene pie ze nting rabe hingde operational guideline ze kai gai kam gai ra hangge rang gai nde lei ze du kacheu lei. Zaine chuna ting ge China kedei ge herarit kachibe pa kakdaibe ze pneumonia herarit ra hangge nnum mai lei ze kacheu de lei. Kagene chuna ria Chiname ne China kedei ge herarit pa kakdaibe ze pneumonia herarit mei ma mei kacheube lam ge ze rangchi gai ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kedeirei gu World Health Organization, WHOme ne China kedei ge chuna herarit kachibe pa kakdaibe ze ndaikau herarit mei kacheube ze pelam ze rangchi chak kai ra hangge Chiname je kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Punjab State ge nzikum tettibe tingkum kum 2022 kum ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Punjab State ge wangkeube ge protest tewme ramme ne mpuiki tew nam ndi ze Indiaram Prime Minister Narendra Modi gu gari tendo chilak ti ze kaha peireigene sau sau lu ze Delhi helat tat dai dibe lam gene chige kereime police officer mina hangsename je penui tabam gene luton de lei ze kacheu de lei. Zai chi kereime police officer mina hangsename je penui tabam gene lutobe ge ze Forest Jeypore District gu Superintendent of Police zaine DSP rank officer mina hangna du la lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe tingkum kum 2022 kum ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Punjab State ge wangkeube ze keriekeu zie 5 mai ge lei election rally bam rabe lam gene wangkeu de lei kagene helu tâtewme ramme ne protest tew ze gari mpuiki tewnam ndibe ziegene pe gu gari tendo chilak ti ze kaha peireige minute 20 riâ gum ze sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chigene election rally ge du wang mak ze Delhi mbia helat tat dai di lei ze sa lei. Zaine Indian Space Research Organisation, ISRO me ne ’nzenai kerukeu zie 26 ’ntak mai ge Diamond Jubilee, Indiaram ge rocket langgaibe kau pe peireime seurailangbe bam Kerala Thumba gene kahengi de lei ze kacheu lei. Zai ISRO me ne mission tew ra hangge henai kum ge Chandrayaan 3 benai Aditya L1 langgaibe lam ge Union Minister of State for Space Jitendra Singh ne sa ze, henai kum tingkum kum 2023 ze Indiaram hangge ngai dai lakbe tingkum de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne lei ze Indian Space Research Organisation, ISRO me ne hekeu ge mission tew ra hangge Chandrayaan 3 langgai ze hangchang ze hekeu ge ’ngking gaibe mai tat tibe henai kum tingkum kum 2023 kepaîkeu hezie 23 mai ze National Space Day de lei ze rangba gai de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei gu NASA ge besuitewme administrator Indiaram ge tebeitew wang gu lei ze kacheu de lei, aipau space cooperation lam ge sam heki ra hangge. Zaine NASA ge besuitewme administrator lam gene Indiaram ge tebeitew wang rabe ze Bill Nelson ne tebeitew wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Bill Nelson ne Indiaram ge runne mak ze UAE gu du tebeitew wang gu, zaine namai kerukeu hezie 27 hemamai ge tebeitew chu gu de lei ze kacheu de lei, aipau space cooperation lam ge sam heki ra hangge government officialme dage. Zaine Israel kedei ge Hamas paîme ramme ne tat tibe hebaikeu hezie 7 mai ge hereitew ze ’nggi gutbe gene Thai national kau ze du nîm tat tibe lam ge Thailand kedei gu Thailand Ministry of Foreign Affairs ne sa ze penui ne seuwangbe ta ge Israelme dagene Hamas paîme ramme ne Thai national kau ze nîm tat tibe ruage ze mina hangmedaime du a Gaza gene ’mpat kai dai na acheu list du chuna riâ chang ze Thai national kau mina hang 18me je ’mpat kai merei lei. Zai Thai national kau chuna riâ chang ze mina hang 18me Hamas paîme ramme dage Gaza ge larei lei ze kacheu de lei. Zaine Israelme nai Hamas paîme kakge hereitew mak ra hangge ceasefire hezie medai ne kamkeu lube changge tat tibe kam mai ge Hamas paîme ramme ne mina hang 13 penui ne nîm tat time Gaza kedeime je ’mpat kaibe mai ge Thai national kau mina hangmedaime je du ’mpat kai de lei ze kacheu lei. Aigene namai kerukeu zie 27 hemamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.